Igama lam ndinguDumisani Mbhebe, ndingu-Municipal Electoral Officer. I'm one ke official enikwe uxanduva lokuba ngaba icwangcise and ithethe kwiinto ezinokwenzeka nolwanyulo. Masithathe ke elithuba once more sikhumbuze abahlali, especially the abantu abatsha, ba njengoba sizawuvota nge-29th, sicela noko abantu abatsha bangagcwalisi emabaleni. Siyayazi uba yi-public holiday, yangaske before uye ebaleni okanye uhambe uye kwiindawo zobumnandi neziyunguma, uqale u-exercise the democratic right yakho yokuthi uvote. So we call upon ke nize ngobuninzi benu nge-29th nizowuvota. Izitishi zabe zivuliwe from ngo-7 uyotsho ngo-9 ebusuku. Enkosi.